Mah, nou kha pawl 9 toh pawl 10 maw. Na kimu hia? Kim chiah lou maw. MIL Paite la teng hi diam le. Tuni a kou kha school tuamtuam Thaikawi Leelpi min a pha ung a, den a heutupa Sir Lal in a gen bang a, Thaikawi Leelpi chih tuh khateng tanchinbu maw. Sappau in a gen leh monthly magazine, ei pau a i neih maw. Huai tu lellel a i neih kha. Huai kei kha tu lel a editor ka hi a, hiai a circular manager kha heutupa Mang, Thanglianmang in hon zui thei a kipahhuai ka sa a. Tuna M.Div, Master of Divinity chih maw, Bible lam a, Grace Bible College, New Lamka, huai kha a sin lellel a. Aman hi pawl 12 a zoh nung a, Bible zil, bachelor degree a zoh nung a kha master's degree tua hih tou maw. Ahi a kon tonpih pa hi mi muanhuai mahmah ahi. Na melte uh kon muh chiang a kilawphuai ka sa a, na thathou mahmah ua. Na mel uh leh hoih thei a. Pawl 9 leh pawl 10 na hi ua. A class bangzahna leh tuni a dia kha? A last class kha period bangzahna? A gukna maw. A gukna tan a leh hichia halh zou lai na hih chiang un hi hat mahmah. Na mel uh leh vak lai ahihmanin kha, pawl class zingkal apat a la tou a period gukna tan a hichia fresh lai kon chih chia hi. Ka re ke, a taktak a gen a kha mel hoih mahmah, hat mahmah na hi uh chih kha chiang a. Awle, tuni a ka hong kuanna san uh kha, na school uh hiai, i school i chi zaw hiam a Saint Xavier's School maw. Hiai hi Xavier School hi ka hong phak uh hi, school ka phaknate lak a bangzahna hiam ahia. Patna ding in a Harmon English School a ka pan ua, huai zoh nung in a Foundation te, The Don School te, VK Tona High chihte ka pha ua. Hiai hi a ngana vel hi di chihna hi chu. Huaite tengteng ahi lai gelh ding, ei pau kha pi bawl thak ni chih campaign chialpina maw. Nasatakin ka nei ua. Sinlai naupang nou bangbang a mel hoih tuailaite'n kha lunglut huai leh sa uh hi'n ka thei a. Tuni'n nou leng na kiang uah hiai thu mah hong gen leng chia hong kuan ka hi uh. Thaikawi Leelpi kichi hi a mu khalou bang na om kha ding ua, hiai ahi a magazine kha i class lak i zoh chiang in a, khat na deih zahzah uh i chi zaw ding maw, na lak theih ding un a issue tuamtuam kon tawi ua, inn lam a nu leh pa leh lak theih di, nou mahmah leng i pau a sim na kizilna dua maw, zat theih ding in a ka hon tawi ua hi. Ka gen taksa mah bang in a hong chialpi dek ka hih chiang un a kou kha grammar book hiam hon phenpih sawm lou maw, textbook hiam hon phenpih sawm lou. Himahleh leh i zohna lam ah bang hiam dot nop kikup nopna nei uleh huai bel kihong gige. Kou neu lai, kei bang kum 40 val ta kei ve. Nou val khong hi lai mi kum 40 chi sa na ku pate kichi. Tu bang a ei kum hong hi ta maw. Nou leh huai dan a kha, hiai mi pa na ku pate hon chi sam di na hi ua, a lamdang ahi kei a. Kum 40 val ta ka hon chih chiang a ka gen nop pen bang hiam i chia kum 20, 30 pai ta a. Lamka zang khong a kha en leu chin, i pau i lai a thankhiat dan kithei maw. Vaite khong bang in kha pau zalzal, pau zalzal uh maw. Kuate hiam bang vaite na singtang lam apan hong pai tou, Lamka bazar kai, vaite kha a dawr ngak a om uai chia dawr neite kia kha, hiaite'n ei pau thei kei nang te chi ua maw. Amau lawm tak a la i dek dia, a la lou di lem kineih leh, pai dek lem kineih leh hon sam kik dia hi, a chih zenzen uleh, a vaite'n kha, sam kik tuan lou di, chi maw. Huai ang zia chu i pau min ana nak theih dan maw. Huai kha a nop ve leh maw leh, i pau omna mun a om kha. I pau mi theihna mun a om a nuam ve leh maw. I lak a, i pau nasatak mai a i zat a, laigelhte pi bawl a nasatak mai a Lamka zang i hon tokhalh thak leh maw, mite'n a i pau hon thei nuam ding, a zang utloute leh, hiai pau hoih ve aw chia hon zang kik ut di. Huaiziak a hiai kha, tuni a, a chi i tuh kik nawn hun ta hi chih ziak a hong kuan ka hi ua. I pau kha, khente'n a khauh a chi ua, khente'n lah hoih a sa ua. A bang a bang hileh pau khauh leh nem pen bel, a pau tua leh kingakna chiang om ding a, hileh leng kamsiam i zat leh a nem lou lawmlawm omlou ahi aw. Hilou maw? Hehpihtak in pai di, kichi ngeilou chu maw. Hilou maw? Mahleh, I heh deuh chiang khong a, hehpihtakin chih khong kizang lou. Huai kind words, naupangte kia magic words i chih mai maw. Sweet words te kha, huaite i zat tam leh mi'n a i pau leh hon ngaina di ve. Tuni a Koreanization hita ve. Nidang a chu westernization hi a maw leh. Western lamte, America te, sap te, chi hi vek, tu chia chu Koreanization hat lou ta maw leh. Saranghae. Chi mai maw. Kei sang in a thei zaw sim di. I kichei chia leh Korea ta. I skin leh Korea sak ut ta. I khekol Korea te a zum pet pat un ten vel leh teng ta. Hilou maw? Thil teng Korea ta. Serial en leh la Korea te amah. Ei kia hilou, vaite na tawm in leh Korea bang ngaina ta maw. Vaite khong in leh Korea serial khong. Netflix khong en leh chu Korea bang tam a tam maw. Subtitle om toh omlou toh di mai ve. Huaiziak a kha bang ziak ahi dia leh. Amau a, a movie tam zawte uh en le uchin, acting a siam ban ua, pau hoih tu ei ve ua. Maw, action movie khenkhatte a chu leh a tuamtuam a zang kha dua maw. Hileleng en le uchin a tangpi a. A kind a kind thei uh maw, nungak tangval kingaite bang leh, ana ki-ip lah maw. Serial ki en in chin, a tangval pan hichi suk leh i chih di tam a tam maw. A nungak leh bangchi guigui a kichi maw. Hichia mi lunglut di zong a a hon hih chiang ua, a pau leng zilutna kinei. Tuni a ei mi lak a Korea a degree va zou khia tam khop om man di ve tu sung a maw. Hiai kha Korea te'n a soft power zang siam uh ahi mai a. Huai hi ei leng zang siam leh tuni a. Lamka zang kei ahi, Lamka zang a inntek ka hi, i pau kha, mi'n a pau ding uh ahi, chi a i gengen ngai lou di, mi'n hon zang mai di maw. Mizoram va pai le uchin, en le uchin. Gari kei bang leng gari hek ka hi a. Lamkawi, lampi kha, Mizoram hoh kha nam tau hia, Aizawl khong. Hichi ei voi. Wang gen leh hilou maw, hichi ei voi. A suk a tou om. Innte bang a nuai lam a pat a i a chia sawng nga khong hi, a tung lam a i a chia sawng khat khong hi. Hichia ken lak a inn bawl mawk uh chia maw. Huai a tou nung pen bang, hiai pa sim tau chia nga hi, hileh a tung lam a lamlian toh kitang chiat chi khong ei voi. Maw, hichibang lak a gari non hek chiang a upa lamte bang in bang a chi. Lamkawi khong a tou a tou kho chiang tai tou di ei ve, nang kha tai suk lam in kingaihtuah ta le chin maw. Hong tai tou chiang a kha a tai suk lamte'n a hun kipe deuh tangpi ei ve. Huaiziak a kikhawl in hichia, amau hong kal khiat tou di bang lamkawi khong lam tou khong kha i ngak chia kha bang hon gen ua leh. Ka lawm e aw, maw. A Lusei pa chu ka siam lou khol kei na, ka gen dan a dik zou diam a chi leh ka thei kei a. Ka kipak e aw, ka kipak aw, hon chi mawk uh chu. Kua ngaina lou di maw. Kipak maw, va chi dan om lou ei ve maw. Kei poh, ei chi a mai kei leh, kei leh ka kipak, ka kichi ut ei ve maw leh. Hilou maw. Huaichia an va ne, dawr khong sum va pia, ka lawm e, ka lawm lutuk, chih bang maw. Ka kipak lou tel, chih khong. Tulai a ei kha pa thei lou zezen maw. Huaite ka kizang nawn lou. Hiaite bang leh a hoih lou khat ahi. Sapte'n a hiaite khong ana zat siam ziak a tuni a sapte'n a amau paute nasatak a thehdalh uh ei ve uh maw. Thehdalh kha pha uh ei chu. Huaiziak Korea te bang leh tuni a kha a mel hoih ziak kia uh hilou. A acting siam kia ziak uh hilou. A pau khong i zak tung a theih ngei di bang lou ei ve maw. Hilou maw. Hileh tuni chiang a kha a thumal khenkhatte bang Korea serial na ket lou mahmah. Hiai numeite bang pausak leh bangzah hiam sentence gen thei mawk mai thei chu. Pasalte leh hi thou. Sam bang hon hawi uh tu, tu bang a school kai lai hi kei leh chin khenkhatte sam a chu hi thel thal mai thei maw leh. Sam hiah lou bang hileh kilawm sim khong a hi na un chin thang a thang veve. A omdan teng uh kicopy bang ziak in a. Amau a soft power zang siam uh chu maw. Huai chu. Huaiziak tuni'n a i pau, i lai, chihte mi'n ngaina henla, sin ut uh hen i chih leh, i kamsiam ding, i kamsiam kia a hun tawk lou bang hi ding, i lai gelhte bang leng, a nalh mi lungzul lut zong a gelh ding maw. Huai kha poimoh ahi. Chih kha, na theih di uh, i theih ding, deih a, hong kuan ka hi uh ahi. En le uchin. Tuni a literature, sappau a literature i chih chiang a laigelh kia a huam zenzen kei a. Na pau dan, na tawn dan, na chin dan tuamtuamte leh literature kichi in a cover vek ei ve. YouTube a pau nalh pipi na koihte, nalh in nalh kei ta leh na koih khiatte, ahihkeileh video La hoih pipi na bawlte, hiai tengteng leh literature in huam vek ahi. Maw, thil teng huam chi leh gen kha sim pen zaw din ka gingta. Hileh kou kha a lai gelh lam a pai, magazine bawl, maw, tanchinbu bawl ka hih ziak ua kha a gelh lam kawk deuh a hong pau gige di ka hi chih kha na theisiam un la. Hileh literature i chih kha a gelh kia hilou ahi chih leng na lungsim a koih leu chin maw. Huaiziak tuni'n a, Paite pau bang, i hun class bang nei nawn di bang hileh chu, Paite pau i siam hia chia kipausak khong, kisimsak khong bang leh uthuaipi khat om ahi ve. Hileh tuni'n i hun kha huchidan a zang nailou di, tuni'n chialpina hong bawl ka hih chiang ua kha, bangzah i kilan thei a chih di khop a kha, a poimohna lam hon gengen phot di, kei hong paupau phot di ka hi. En leu chin, lai gelh kha ana poimoh lua ahi ve. Political science chih khong, political science chih dan zaw na tawi nai khol kei, social studies chih khong maw. Ahihkeileh na subject te uh English grammar chih khong maw. A gelh tuam kei leh tuni a bang sim di maw. Bangmah kitheilou di ei voi maw leh. Indian history, modern Indian history chih khong, ana gelhtuten ana gelh ziak ua kha tuni a kisim thei ei ve maw leh. A gelhtu te khenkhat bang leh dam nawnlou leh om di chu. Hileh leng ana gelh ziak ua kisim thei ahi. Huaiziak a pau, tawndan, i ham, i pau i chihte, koihna leh kepbitna hoih mahmah tuh lai gelh a ei ve. Huan a voice record bawl a leh koih theih tham maw. Hileh leng, tuni a i theih ding chu YouTube bang a 100 koih lechin leng, network omlouhna mun a et theilou ei ve. Lehkhabu in gelh lechin, electric mit leh leh, candle dia leh sim theih maw. Singtang bang a kha, a lunglut taktak ten kha electric om ma kha, thuk a sing kichi in chin tap tung a kitu maw. Huai a kha chia kisim mai ahi chu. Nou chu a concept idea leh theipha nailou di, theipha lou di a hon gingta ka hi. Tap chih khong na thei uh hia? Tap i chih tuh, tulai a gas table nei uh chin a, gas na huan ua, huai dan deuh a singtang a sing i chia kichi maw, thuk om suang thu thum kikoih maw, huai a mei kichi a tung a bel kikoih, huai kim a kha i chia buan kitat kizut in chin maw. A ziak chu a tuang pek khong a kizang kha goten khong a i chia a kal louhna di maw. Hiai tung a kha, lei buan kizut hoih in nungak fel omnate, innsung nu felnate bang chu a tap tung uh leh zol kelhkelh mai maw. Hoih a hoih ei ve. Huai kha tap kichi ei ve. Tap kichi a zatna dang nawn khat tuh bang, na min phuaktu pen na tap ahi chu maw. Huai a leh kizang thou. Hileh tua ka gen pen tap ahihleh, tap, TUB, tap pen hilou ahi aw. English a pen hilou, ei pau a tap i chih chiang a kha, huai inn bang hiai hileh, a hiai zaw lak vel a kibawl tuam maw. Kitchen a an huanna mun, sappau a hearth, HEARTH hi'n ka thei a maw. Huai kha ahi, tap tung i chih maw. Huai kha ei ve maw. Huai lak khong a chia sim mai ve ua. Lai i chih kha, hichi om nawn ei ve, Pathian thu toh kisai bang a leh nasatak a lehkha kisuah bang ziak a leh. Lehkha kichi kha mi a inn uh kong ana kalh le uh leh, a inn kongkhak nuai a a vang om leh leh nawtsiat thei ve, henlut thei maw. Kuamah in a na mel muh ut kei leh leng, na laigelh tungtawn a mi thu bang a leh tung thei maw. Hilou maw, laigelh i chih man a manpha hi. Tuni a khovel a leng social media a hat lou mahmah ta i chih, mi ki-debate na pi mahmah khat chu bang hiam i chih leh, hiai social media te in a printed news, paper, magazines i chihte a kheng khe zou diam chih khong mi ki-debate ta ve maw. Hileh leng tamtak te'n a ana sut uh, ana gelh uh tuh, a gelh thoh a om kankan a hoih omlou ahi. Kheng khe zou zok lou dia chi pawl bang om maw. Khenkhat te khen lah kheng khe zou ta i chi pawl leh om ve. Huaiziak hiai ka gen nop pen tak zawk chu laigelh poimoh ahi maw. Khovel a sahkhua lian mahmah thum etsakna ka hon la zual di. Hindu te bang sahkhua lian mahmah khat ahi chu maw. Amau leng a sahkhua laibu uh nei sam uh ei ve, hiai mawng chi om kei leh, Vedas chihte khong, Gita bang ahi deuh a maw leh, a holy book uh kha. Huaichia khovel a sahkhua khang mahmah, puankhuh ngeungau te bang sahkhua leh. Islam, a religion min uh Islam, a mite Muslim, Christian i chih dan a maw. Amau leng sakhaw laibu ana nei uh bang a leh, Quran khen chia, Q kizang khen chia, K kizang chin, Quran chi pawl om, Koran kichi pawl om maw. Either khat zaw samsam dik veve. Huaiziak Christianity bang, Christian sakhua bang, hiaite tengteng en leu chin, a gelh thoh detdet a, a sakhaw lai uh ana kem uh eive. Bang ziak ahi di? Pathian in bang ziak a Bible ana gelhsak ahi di? Ano, laigelh ana om a manphatna hon gen nawn lai di kei ve. Ei lawi kha laigelh a i pu pate'n i tanchin uh na koih lou maw le. Hilou maw? Laigelh dan bel tang lai a, tang a tuan ana kinei ngei chi uh eive. Huai kha bang ana gelh uh hiam chih leh singhawng khawng a gelh uh chi ve. Singhawng khawng a gelh chiang ua singhawng bel hong muat maw. I mahmah leh kisuse thei maw. Singhawng keute khawng a gelh chih bang maw. Khenkhatte la suang a na gelh uh maw. Huai a tu gamsa zawng thum a man na chi uh leh zawng lim thum gelh mai uh maw. Saipi a mat la leh saipi lim a gelh mai maw. Pictorial i chih kha. Huchi dan ana hih pawl bang om. Huan a savun, savun na thei uh maw. Savun a na kem bang sa zang ua chu ka thei kei a. Bible gelh hun lai khawng zatte uh leh chu, belam kel chihte dan deuh, antelope te vunte khawng ahi tangpi a maw. Huan a, papyrus plant khawng ana zang ua. Hileh ei mite'n kha bang ana zang uh ka thei kei a, hiai ganvun chu ana zang uh hi dan eive. A ganvun ana zat chiang ua kha, ei lawi kha, tulai inn bangte hi zenzen lou ahih chiang a, ui toh hing khawm, vok toh hing khawm, ak toh hing khawm, noinoi te ahih chiang a kha, ui in ana tuah khia chi eive. A savun lai kha, ui in savun duh i ven maw. Hilou maw, tulai khawng en pedigree khawng i pia a, an ei a sang a man tam zaw i pia chi toh ni dan lai hi zenzen lou. Kidai leng chin vok toh ui ek ne diang kitu. Kihuai lua maw, huai zah gen ni aw. Huchi khop ahih chiang kha, a gim a leng a koihna uh thei mai de, chu ana tuah mang chia kha. I script uh bang lai pen kithei lou. Hileh i mipil masate'n a hon ngaihtuah uh vial phong in 1900 leh chi a. Ana hih masakna penpen a tu diary a kha, aman a sapte huhna kha, alphabet laigelh dan Paite pau ana bawl chih kithei. Hileleng alphabet bangzah suah bangchi hi a chih pen kithei lou maw. Hileleng a diary a kimu khenkhat apan a a gelh dan style of writing bel kithei thou maw. Huai zoh nung a, Pu Neng Za Chin hun a kha, hoihtak a alphabet te hon la khawm uh, A, O, B, Cho, chihte hon puah tou maw. Huai kha Roman script apat i la kei ve maw. Mi script apan a ei a i adopt tou maw. Hiai tengteng kon genna chu, ei script huai a, ui in ana tuah mang ei chin kinei nawnlou ei chia maw. Huai a ana nei nawnlou un chin, huaiziak a kho khat leh kho khat bang a lai kihilh dia na kisam uh ei ve. Kho khat in kha chih leh, a lai gelh dan uh thei ut uh ei chiang a, kho dang khat a lian zaw a kho minte chu kon gen se nai dah dia. Huai kho dang khat a kha a lai gelh dan thei om in chin, huai sam uh. Amau khua lai gelh dan tuni a class a i lak bang a hilh dia sap chiang ua, a mipa va tung, huai khote kiang a va tung chiang a, thil khawng a hih dante uh khawng a et chia. Tulai pau leh changkang lua sa maw. Hiaite lou in hon eng bawl lui dei. Hichi tuk a pil, hichi tuk a khangtou a, lai gelh theilou chi om ken te chi kik vengveng maw kei chu. A kik vengveng chia huai khoten kha i lai i pau pen uh ana sin theilou maw. I khangthu khat kon gen tel dia, hiai ka gen lai na. Nidang lai a Sukte kumpi chih dia hausate khawng in a, i heutute un a, official language chi a tulai a sappau a i zat bang a, ana zat uh pau khat na thei ngei uh hia, na za kha ngei uh hia, na gintak louh piu khat hi di ei ve. Hausate pau chi a na zat uh tuh Teizang pau i chi zen ei chu. Tulai Teizang pau nou za kha khollou di maw le. Ko ka ling na. Tui du ting maw, chi khang maw. Tui du ting maw chihna na thei uh hia. Tui dawn di maw, chihna ve. Ko ka ling na, ko a pai ding maw. Kei hausa line hi tuan lou kei aw. Huchia kha, el leh official language bang ana kinei, ana hi dan ana hi ei chu. Huaiziak a khawng chiang om. Huai nung a chi tou ni. Pau Chin Hau hun a kha, Laipian Pasian kichi in kha, amah damlou lumna gim om chia kha, a mang lam a kha, maw, vision tulai pau leh vision, mang ana matsak ta. Mangngilh a matsak chiang a, a lai gelh didan hilh, ei ve. A theih matan hilh. A theih, a gen theih tak a kha hong khanglou sak maw. Huchia kha, huai pen kha, a petu pen bia in chin, Laipian Pasian. Laipianism hong piang maw, sappau in gen le. Huaichia kha, Laipian Pasian om in, Laipian Pasian bia uh, sahkhua khat, Pauchinhau sahkhua kichi hong om khia maw. Huai bang a kha, ana kep uh om in chin, bukim hetlou hi napi a, la khong ana gelh khia uh, thu khenkhat a gelh khiatte uh, ana preserve, ana koih ching kha un chin, tuni tan a ki en thei ve. Gelh a om a poimohna huai hi chet mai ei chu. Ei a, sorry, huai a mang masa pen bang ei dia kitheilou maw. Huai bang le, gelh in ana om henla, a lai in ana om le, tuni a sin di voi maw le. Meiteite'n a, nidang in a Bengali te a la ua, Bengali script kha Meitei lai in a zang in a, ana sin ua, kum tamtak, maw, ana zang ua. Tu kum sawtlou paita apan in a Mayek, Meitei Mayek kichi original hon phawk suah thak ua. Huai pen nasatak in hon puah ua, bukim lou ahihman in a. Hon puah tou, hon puah tou tu in a, school tengteng ah Manipur ah kitawi ta ve le maw. Nou chu tawi kha ta di maw. Bengali pen na tawi kha man uh hia? Tawi kha man lou zaw di. Huai pen nou a dia haksa ti di. Kou a dia Meitei Mayek pen haksa ta maw. Kok sam lai mit pa na, chin thil til maw. Kou chu cha kikawk mai maw, kok sam lai chi cha kok khong sam khong lai chi nai chin. Ele, kikawk a sam khong kilai chi nai lou di, kok sam lai mit pa na. Huaiziak a kha, a script uh hon puah thak uh chih thu ei ve maw. Huai dan a om. Ei kha i script pen kipuah thak taktak zou nailou, Jos khong pan hon lau, huai pen a zapi a gen a language na koih zual ta le. Tuni a, i pu i pa ten hoihtak in na gen uh hileh, poimoh lou di hi. Tuni tan a dik a kithei di hi. Khenkhatte, etsakna ding in a, na textbook khong ua leh om ding a, Khupching leh Ngambawm tangthu chih khong om di ei ve maw. Thanghou Liandou chih khong. A khua a tuam zil a i theih dan kibang lou a la a mal khenkhat bang le maw. Ka kuan lam in pal sialsial ing, ka chiah lam in guntui a lian e. Chih bang maw. Ka kuan lam in pal sialsial ing chi lou deuh pawl bang leh om ei ve khenkhatte maw. Huchi dan deuh a kha i omna zil a hong tuam. Bang ziak? Written record hoihtak ana om louh ziak ei voi maw le. Written record, lai gelh dan hoihtak ana om hileh, huaite i theih dan kilual deuh di. A dik hia le? Dik maw. Tu in a, history lam en, khovel history en nawn ta le. Khovel pumpi khangthu bang leh, a let a lian nih a khen theih maw kei ve. Lai gelh a poimohna lahna din a. Prehistory leh history a khen theih maw le. Prehistory chih chu the story of mankind before the existence of written records chi lou maw. Kum 10 tamtak paita, kum 10 a sim paita a, a definition ka theih pen kon gen a, tulai definition toh kibang lai dia mah. Huai chiang a history chih chiang kha written record om nung a tengteng history kichi maw le, a dik maw. Prehistory leh history om ei ve. Huaiziak a written records kichi kha poimoh lou mahmah ei ve. Babylon thupinate ana gelh khia uh. Hammurabi Code of Law kichi khong bang Bible a dia leh poimoh, khangthu a dia leh, khovel dia leh poimoh. Huai let a lian suang ana gelhte uh khong bang tuni tan a miten sin, sim uh. Maw, sin un chin sim uh. Ai. Huchibang mah pyramid khong a lai kigelhte, hieroglyphic literature te khong, hichia om liamluamte khong gelh uh. Maw, miten sut thak uh. Huai hun lai, BC huai zah lai a te, tua thei thak uh. Ei voi maw. Hilou maw. Huaiziak a phattuamna huai hi. Tuni in a, i tanchinte, i khangthute, gelh thoh a, nidang pek a, a tangthu ana om taktak lai a, ana gelh uh hileh, a nop di dan maw. Dahpa tangthu bang etsakna dia. Dahpa tangthu bang chu, ei lawi a dia, the beginning of everything hi sim ei ve. Bangziak a baibek, baibek na thei uh hia, bulbul. Vasa, baibek na thei uh maw. Kai krok, kai krok, chite kha. A tawsan maw. Bangziak a baibek toh nelsan hiam, chih na thei uh hia le. Ei history a pan a gen ahi. Huai a scientific pen hi nailou ei aw. Ei dahpa tanchin, dahpa khuang tangthu, dahpa tanchin su, en leu chin, kon shortcut ding a. A hong hausak tak a kha, hong ton ei voi, hong ton chia, ton i chih chiang a tu, celebration thupi penpen a i nei uh maw. Mi a hausak chiang a kha hong ton uh ei ve. Huai kha, ton kichi maw. Huchia hong om chiang kha aman kha gamsa chih chih, vasa chih chih, lei a tai van a leng, huai tengteng samkhawm kichi ei tel ve. Abraham in gamsa tengteng a kaih dan deuh tai pah maw. Huchia kha hon kaikhawm in bang a leh, sa khawng hon sem uai voi maw. Sa khawng hon sem chiang kha bai bek bang leh va hoh khai chiang a kha, bai bek toh kha nidang a na san lou hi di ei voi. Kipak nuai in gawl dawn a lamlam leh, si khial kha in chin gawl i chih chu. Hiai a huan dai i gen a kiphutte maw. Nidang a kha a tunglam kizungsak tangpi ven. Sik tal khan a taw dawt kha leh si pawt in a taw san den. Kize ve tu tan a kha. Tangteu na thei hia. Tangteu i khoih chia zol kelkel. Huai bang kha a sa nawn a kipei lua. Sa tam pah lua i chia chih tengteng tuni tan zol. Kize ve maw. Bui bang a mit neu a neu maw, a ha sa sau na thei hia bui. Bui na thei hia. Huai bang kha a nuih za lua, nuih nuih leh a mit neu gawp chih bang maw. Hichi dan deuh i tangthu nalh pipi a mai chu. Tua kei hon gen pen, nou mi gen sawn nawn leu chin, na behlap siam uleh nalh zaw mai thei. Na behlap siam kei ngial uleh ka gen tan a leh gen lou thei lai chu. Omzia chu mi thum bang pai sawn ta leh gen dan kibang nawn lou sim maw. Huaiziak i tangthute uh kha huchi ahi. Huaiziak tuni'n a, tu lellel a i khang thu khawng bang leh gelh leu chin deihhuai sa kei ve. Raja Goukhawthang tanchin khawng tua i gen chiang a theih dan kibang nawn lou maw. Khenkhat ten British te thatsak, khenkhat ten Meitei te thatsak, khenkhat ten a damlou a sisak i zu vengvung a maw. A sung khawng a si chih bang leh om e voi. Huaiziak koi pen dik dia maw. Huai hun lai a i laigelh mite bang ana pil hileh, amah kha hausa kumpi bang a i nei ahihman a kha, a kiang a na om in a thute bang na gelhsak hileh nop di dan maw. En leu chin, jail Imphal a, Kunu Mamang i chihna mun khawng hi di ei chia maw tanna kha. Huai apat a kha a thu hon khak, la thu a piakte khawng maw. Huai a, a la thu khakte khawng, inn lam a ten ana zak uh. Hiai pen bang, a thu baihat den un chin tamtak in tuni a kha kigen thei lai. Hiai bang ana pe kha lou hileh mang pen mah di maw. Meitei lengpa'n a na si ding hon chi hi chi ei voi. Ei pau a equivalent translation a maw. Huai thu bang, huchi leh chu ei lou a dia chu Meitei pa'n thah sawm chih lou i gen di dan dang om lou maw. I zak ei chu. Huaiziak vasa leng in chin, vasa in kha, amah a chih chia mi khat Meitei te si zel. A nih a chih leh mi nih si. A hum a chih leh mi nih, mi thum si chia om ahi chih khawng bang kigen maw. Chu. Huai kha Goukhawthang si ni diakdiak bang chu ni sum vel om chi ei ve ua thu thupi maw. Tulai khawng leh chu click ziahziah dia maw, nuam lou tel de. Huai hun lai ua om mawk lou chiang a kha. Hiai tengteng ka gen ut bang. Thudik zaw thei mah hang e, hilele i theih dan kibang lou chi om thei maw. Huaite tengteng a British te khawng in bang, Goukhawthang chih khawng ut dandan a hon gelhsak uh ve, Kokatung chi mawk uh ve maw, Kokatung chi mawk. Kokatung, Kokatung chi a gelh tel ve Goukhawthang min. Hon leh se mai Kokatung chi tel, chi tengtung maw. A ut dan hon gelh chu. Huchi dan deuh a, ut dandan hon gelh uh ve. Ei loi bang leng, Kuki hon na chi kha uh, hi di ei chu maw nidang lai kha. Huaiziak Kuki Rebellion chih chiang a kha, en a rebellion i deih nawn kei chih thu in chin. Kuki Rebellion hi den ta mai ei voi maw. Hilou maw. Ei lak a, ei tual a chu Kuki Rebellion kichi lou chin, British te gelh dan a huai dan a om kha chi ta. Ei a chu bang a leh, unau Zou ten bang chia, mau chiang tawn i, a chiang tawn vai kha vai a chi uh kha, Zou gal ei voi. Len na niam len thei lua maw. Pite khat nidang a om khat ka gensak cha, Japan te mi mel hoih thei uh, san tinten uh, ei mi bangbang a bang uh, chi ve. Hong pai uh chi ve huai. Maw. Huai len na te uh bang leh niam len chi ve huaiziak a ei loi, ei hih theih tan i mau chiang tawn hia, i ak chiang tawn khawng a kha dawt khian mai na sawm thei chu. Zou gal kichi ve huai kha. Maw. Hilou maw. Hileh British te'n a Kuki Rebellion chia nasatak a hon hih tou chiang ua maw. Amau a simtu hau zaw na na kha hong tam zaw ve maw. Eno, i tanchin uh khawng, Meitei gal khawng bang leh. Hoihtak a i record dia hoih ve. I record kha khol lou maw. A video khawng chu record kha mah hang. Hileh a gelh taktak a kua hoihtak a record i om diam chih bang. Tunung tua chu thei lou tel hi, kum nawn a leh thei lai di. Kum 10 hong pai chia, e bang a ngei a kichi ta di maw. Kei bang, Imphal a kha. Electric khuam a khet dan teng um bil kha tua leh kiza lai, maw. Chu, huai chiang a, hui thu sak thu. Kei bang ka gari hekna kha. Hong pai. Nou ka ho de ke, hon chi leh lau chu. Chi maw, kidawng fuh theilou chi chiang. Ya, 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 pa mah kichi. Lamka lam chi leh la, a heh diu kilau. Ya sepaihte ka chi leh la, a heh diu kilau. Dawn di dan omlou sim. Ya pa mah khong kichi suk molmol maw. Huai kha ka chabi khong in ngen uai chu. Huai tan gei gen de. A vante chu la lunglut lai a gen lou di. Ka gen nop tak kha, hichi dante khong record, events record di. Huaiziak tuni'n a, i pu pate'n i tanchin tamtak uh, Khupching Ngambawm hita hen aw, Thanghou Liandou hita hen aw, tua a theite'n i lehgelh hilou in a, amau hoihtakin gelh in ana koih hi leh uh. Tuni a i theih dan kilual di maw le. Hilou maw? Tuni'n a ka hon chial nuam ahi. Nou leng naupang kisa kei un. Laigelh kipan ta un, hon chi ka hi. A kipansa na om uleh kipahhuai lua, kipan nailou nailou kipat di hi. Ken a lai ka gelh tung a pawl giat pawl kua mah hi ka hi. Kei gelh tung in zaw siam zenzen keng e, tun leh ka siam ka chihna hilou. Hileh leng i gelh leh ama i pal leh hong om ahi. Kisinna in a hon buching sak ei voi. Ei pau gelh siam ning na chi uleh kipat hun ta hi. BA ka zoh ziak chih dite hilou maw. Huaiziak a tuni a kha na gelh kipat di uh. Huai newspaper a va suah chi chial lou maithei, koi hiam a koih lou maithei. Na diary khong a leh hi maithei, paper tuam ah hi maithei maw. Diary kep chih khong mah leh hoih a hoih ei ve. Kou lawi ahihleh, ken leh ka kep tengteng mah chu, Meiteite'n a sim duam ah, a hal duam ah, la duam ah kitheilou chi hita maw. Hiai lak khong ah hoih den kem leh manpha mahmah diak di maw. Laigelh kipat di. Chi kha hon gen nuam ka hi. Naupang nawnlou na hi uh. Hilou maw? Sapte hilou pi, sappau khong love letter gelhgelh di hilou maw? A sappau siam taktak leh hi tuan khollou zaw mah lai zaw. Huaiziak ei pau mah gelh di. Ka it luat zen hi. Chih dante khong na kizil uh hun tai ve. Hileh love letter na kipe tuah vengvung kon chihna hilou maw. Love letter sese lou, Pathian thu leh gelh thei, Pathian hon itna. Hichibang khachibang ka tuah ka damlouh lai in a hichi khachi na om a, Pathian itna thupi lua. Chih khong maw leh gelh thei ahi. Chih kha tuni a hon chial nuam ka hi. I heutute leh Pathian in hun lem hon piak nawn a, hichibang hun zang thei nawn dia i om leh ka hon dot di chu, kua tengin lai na gelh ua, chi a hita di ahi. Huaiziak chu, na vek ua kha, ken leh na gelh pan ta ka hi na chi uh kha hon lamen ka hi. Va suah khe chi chial lou maithei maw, hileh leng kizil di. A ziak chu kizil kei leh kisiam ngeilou di. Ei pau lai gelh hak, gelh hak mah kei dia, sappau ngen a gelhgelh hi chia maw. Huaiziak a ei pau a leh kizil di. Sappau leh siam di, vaipau leh siam di, pau dang tengteng leh siam di. Siam di mah hi. Ei pau pen sacrifice di tuan lou maw. Na theisiam uh maw. Huaiziak a kha, a pau a leh i siam dia, a gelh a leh i siam di maw. Huai kha poimoh ahi, chih kha kon chialpi nopna ahi a. A nawn chia chu, poimoh leh blackboard ah application hon gelh aw chih leh leh gelh thei di khop a, kimna na om deuh kha hon deih ka hi. Mi bangzah in a lai gelh di i lunglut huai sa leh, kholo. Khut lik ua leh. Kipahhuai, kipahhuai. Ding leh. A patna leh tawp dan chu kipahhuai. Lai thon ei pau ai khak leh a tangpi a, sappau a te toh kibang sim thou ei ve. Maw, a mi pen, maw. Huai ah, amau omna i chih dan deuh te. School bang a leh principal kia i khak ai leh principal chih i gelh te maw. Huai te din a khak tu a tawp ah date gelh teitei di maw. Huai kha theih di. Hiai kha exam na bang hileh, a kal lak a ut teng na gelh ta leu chin leh, huai a process na zui hia chih hon check di uh ei ve. Zuan Sial Ching chih bang hita leh. Huchia gelh suksuk dingin a zohna leh salutation toh a conclusion kha om vek di, a body leh om di maw. Huaite kha mangngilh hetlou di. Ken kha laibu ei pau in a 13 lam bang ka na bawl a maw. Pathian thu bang leh ka na bawl a, huai hi tam ka bawl kei zaw a. Ei lak ah sahkhua vai a laibu kibawl tam a tam maw. Huaiziak a kha novel lam kha ka bei zaw a. Novel ka bei a, novel lam a kha, ka novel masa penpen kha bang, Hoihnu Zalmang Lianu. Kichi maw, Hoihnu Zalmang Lianu. Love story ahi a. Bangziak a love story gelh min hon chi sek uh ei ve. Ka gelhna ziak kha, huai a love story gelh hong bei hiaihiai, tulai bang leh love song sa kitawm hiaihiai maw leh. Love song bang leh phuak nawnlou hiaihiai ve. Gam ngaih la na tan leh kiphuak nawnlou maw. Huaite tengteng ka et chiang kha, ken kha huai lam kha poimoh ahi chi. Huai kha hih dik thou hi a kithei kei ve. A ziak chu sakhaw lam leh Pathian thu vai gelh di kitam a kitam maw. Veng teng in leh kinei maw leh. News bulletin khong. Huaiziak a hih dik thou hi a ka kitheihna chu Shillong khong a, NEHU khong a om khenkhat, Delhi khong a om khenkhat te'n a hon dong uh eive. Sakhaw laibute hilou, chi chi chiat sek di uh maw. Huaiziak a kei a te bang kha manpha thou a thei kei ve. Ka gelhte kha gen tou, hoihnu Zalmangliau nu nang kiang ahi, Julie aw Julie, chihte khong. Gen thei ka hi zongin, chih khong maw. Chia hih tou kei ve. Huchia kon hih touhte kha amau a leh, nang lou leh novel gelhtu la om khollou ve leh maw, chi mai uh chu, dot di leh mi thei khollou. Kiphatna hi tuanlou leh thudik eive. Na thei uh hia leh, novel gelh a zuakzuak om khollou maw leh ei lak a kha. Fiction novel chih bang om in chin, non-fiction novel leh om thei a maw. Huai fiction i chih kha love story sese di hilou ahi. Novel i chih kha maw. Khovel paidan tulai galbuai toh kisai bang a leng novel nalh tak leh ana bawlkhiat thei ve. Ken kha 2015 a kha Three Bills kibuai maw leh. Huai i buai laitak a pansan a kha, a nung a kha, salpha mi kua maw leh i chan kha. Salpha sawmna chih kha ka pan a. Detective pian ahi a. Salpha sawmna ka hih pen kha, ka gelh tui lua a. A bu in tuni tan ka zou thei kei a. Huai kha i Meitei gal ma pek a ka bat ahi a. Salpha sawmna ka chih pen bang kha hih leng, ei lak a i pawl omte khong maw leh sukha tou maw, chia ka gelh ahi a. WhatsApp group khong a bangzah zah hiam ana series in a ka koih tou a. Hon gelh sunzom in a chi pawl leh om ua maw. Ken kha gelh sunzom lou, zou lou, deih tui lou kha chih ta ni ve. Tualsuak naudonna late chih bang. Bang a, Bawi aw hong khang mengmeng aw, pam a lui dawng hong bang aw, pam a lui dawng nong bat chiang na nu toh pek aw chi leh. Hilou maw, na nu tha khek aw, nu tha khek aw, pa tha khek aw, bawi aw e. Maw, khapi aw hong kia, hong kia na koi zon na tat, ka khukbu ka tat. Tu zingin bang meh na meh a, khuangbai ante ka meh a, tui ka hawp, ka hawp a, ka gil a pulum pingpeng. Chi maw, chi bang maw. Ahihkeileh nau puak kawm a nau kha ki-awi zel hi ven maw, lullaby i chih kha, nau awih la kha. Huaite bang leh om a. Etsakna dia. Ka innsung a si khapi aw, vak mang ta lel uh ve aw. Vak mang ta lel uh, kei leng bang na hih nuam a, chi chia kha. Ka nau ka sial nuam a hi e, chi. A chi chia a si kha pen in dawn nau ngam nawn in chin. Nau sial nuam ten sial un lan, tui tawi nuam ten tawi ve ua. Chi maw, huchi bang khong om ei ve. Ahihkeileh a tuamtuam maw. Huai bang kha ka na kep bit. A thu kaikhawm hak ka haksa ziak chu i theih dan uh kibang lou maw. Huaiziak a hiai bang a leh chi nih chi thum bang ka gelh pawl om ei ve. Huan a, den a ka gen Julie aw Julie hiai ahi a. Doctor Julie chu American doctor ahi a. Lamka khopi a hong hoh in chin. Huai a hiai a i theih mahmah, Doctors Without Borders kichi kha, huaite lak a hong sem maw, voluntary a kha hong sem in chin. Huai a tangvalpa kha pawl giat khong pass lel hi'n chin. Driver mi ginom mi hoih mahmah Thangdong veng Mualkoi lam a teng in chin. Huai kha mi hoih sa lou mahmah in chin, itna chi hong kituh maw. Julie aw Julie. Ai tan gen ni. Hiai kha Liannu leh Lianpu. A min bang leh ka mawk phuah hilou. Liannu Lianpu. Bangziak a numei a gen masa, pasal a gen masa, i tawn dan ahih ziak ahi. Tulai khong leh chu Lianpu leh Liannu chih dia hoih maw. Mi khenkhat in leh hon chi ei ve. Bangziak e, thaibawi huai luai lou maw chu. Zenzen, i tawn dan sukha hi ka chi. Bangziak in a, ei miten kha a hat lou zaw, a weaker section khong priority kipia maw. Etsakna dia, nu leh pa, pa leh nu kichi khol lou maw. Pi leh pu, pu leh pi kichi khol lou maw leh. Khupching leh Ngambawm kichi, Ngambawm leh Khupching kichi khol lou maw. Huaiziak a weaker section te bang hehpihna kipia kigen masa. Chih khong maw. I tawn dan ahih ziak ka huchi i hi ei ve. Huailou ka hinna nang din ka pia chi Toupa Jesu Khrist in a thuak gimna. Cross leh ka mi kg 60, 70 di a tawm pen a. Cross a kikhai di, hiai sing cross a kikilh di. Nak sawm di, haksat di dal huaite ka novelize na maw. Ai dan ahi a. Ka pa tanchin leh ka na gelh a, bangpi kei leh lam a dam sung a hi himhim ka ut ziakin khai chin ka na hi a. Hiai kha LAPD ahi a, ka na bawl a. Hiai kha unau Vaipheite toh ka kingaisak a. Jenny Hoiting kichi khat toh kingai in chin, intertribe a kitheihsiam di lam khong leh sukha thei di dan hisap ahi a. A pasal a te'n a numei deihsak mahmah lou ahih chiang a, kha hong sih chiang a, a pasal hon moh tak uh maw. Huai thu khong ahi a. Huailou a, i ngaihte mah kingai. Amau lou kingai lou ahih chiang a chia, nang kia na hi. Nang chang hon ngai ka hi, chihna dan a kha. Nang kia na hi. Chih khong ana bawl ing a. Kon tawi khak lou, Hoihnu Zalmang Lianu chih. Hiai huai a dia part 2 chih theih maw hiai. A vuak a i sim leh leh sim te ei a. Hiaite hi a spare ka neih vek hi a, hi leh leng. Tuna kei copy di khat leh nih ka nei a. Hiaite lawi leh online a lei theih vek. Hiai kha lei un chia hon sawl ka hi kei a. Ka gen nop tak chu laibu hi chin ka na bawl a. A poimohna thei hi a, ka kitheih ziak ka na bawl ahi maw hiaite kha. Huaiziak a, tuni'n a, tunung chiang a, bang subject na la di ua, literature bang na lak uleh, nou pau a literature a, non-religious te a bangbang, secular te a bangbang chih khong maw. Mi'n hon dot hun chiang ua kha. Kei bang lou ngaihtuah kha leu chin hiaite kha om maw. Huchilou mi hong piangthak di leh hong om, hong piangthak ka chi hong suak thak di leh om di, ana gelhsa bang leh om di maw. Huaite bang kha a gelhte om di. Hiaite lou, tampi Pathian thu hi na, khovel thu hi leh ka na gelh om a, khenkhatte'n a, ana hamphatpih ua. Na thugelh ka na sim sim leh, kei hinkhua toh kituak lou mahmah hi'n ka pianthak lou, a chi bang leh om maw. Huchi dan deuh a kha. Laigelh kha lung a lunglut huai ahi. A lunglut huai dan ngial bang tuh bang a chih leh, mi'n a nang bangmah lou na kisak lai a, na thugelh ziak a kipahna khong ana nei thei uh maw. Sim un chin amau chauh khong nui kulkul pawl mai chu maw. Sim un chin. Diksa lua. A kei khenkhat tel diksa lou lua, gingta lou lua, a nuihza chih bang leh om maw. Darwin theory bang leh a sir pa kia va lak leh professor pan. A khenchian ka nuih a za, a khenchian a hai hia ka chi ahi chi ahi maw, huchi dan deuh om thei in chin. Huaiziak kha, hiai bang a kha, a hero pa bang hong gen thei maw. Huaiziak nou leng gelh leu chin nou thu. Lai i gelh leh ei a hero ki mai ve. Kei bang non et chu hat mel khol lou di hi leh lai ka gelh cha, chu ka mel leh hoih mai, figure leh hoih mai. Kei thu ei chu maw. A nungakte bang chu nungak mel hoih toh kingaih uleh kingaihpih thei mai. Mel sia toh kingaih uleh kingaih thei maw. Hoihnu Zalmang Lianu bang a kha, mel hoih lou mahmah in chin ei mi di sa lou chih khop a ki describe maw. Huchi dan deuh a kha, en a i create theih thil mai. Chih teng toh, hiai zah in a i hun sak bawl ding a, na active mahmah ua kipahhuai ka sa a, na textbook uh chu teacher te om ahih ziakin i hih kei a, bang hiam Pathian in hun lem hon pia, damna hon piak a, heutute bang lem phal uleh ki visit theih nawnlou chih om khol lou ahih chiangin a maw. Huchi dan deuh in a i kimuh nawn sawm dia, huai mateng om nuam leh mangpha. Hiai a magazine kon pua ua maw. Magazine kha issue tuamtuam ahi a. I chen kon ban piak dia, ana kipe sawn leu chin aw. La gen nu tom hia, announcement khong. A issue tuamtuam hi din maw. Na ut uleh la kop leu chin leh poilou, nou tam la tel lou na hi ua. Thei thei thou te.